A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Yie se Zeux Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo porv mengh nyei Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'10 mingh taux 18 yiemc orqc. Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'10 mingh taux 18 yiemc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou oix bun mbuo domh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Mbuo tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo mengh baeqc naaiv douc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv buonv Laauc Yaangh Sou. Ziouv Singx Lingh aac, tov meih korv-lienh oc, tengx yie mbuo benx fin-saeng dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou. Yie mbuo ganh nyei cong-mengh aqc duqv bieqc hnyouv yaac aqc duqv mengh baeqc taux naaiv deix Laauc Yaangh nyei sou, weic zuqc Ziouv ganh fiev Laauc Yaangh bun Yo^han fiev daaih. Weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx porv mengh dongh Ziouv Laauc Yaangh daaih bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Lengc jeiv korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, yaac bun yie maaih waac haih porv duqv mengh, porv duqv nqaengc, bun yie ganh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Laauc Yaangh Sou, weic haih tengx njaaux mienh muoz-doic, porv mengh bun mienh muoz-doic mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac lomh nzoih caux jienv hlo faaux yiem sienx fim, lomh nzoih mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac, weic bun yie mbuo souv wuonv, yaac bun yie mbuo mbenc ziangx Ziouv daaih nyei hnoi, yaac mbungh jienv Saadaan mienv nyei hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Yie mbuo oix zipv Ziouv nyei njang-laangc, zipv Ziouv nyei fuqv yiem naaiv yiemc Ging-Sou ei jienv Ziouv laengz nyei waac gorngv, haaix dauh muangx doqc yaac ei jienv zoux ziouc zipv Ziouv nyei njien-youh orn-lorqc baengh orn yiem naaiv douc Ging-Sou daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo ih hnoi oc. Laengz zingh meih hnangv naaiv jiez gorn dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih yiem gorn mangc jienv daaih taux ih zanc se benx nqa'haav laai wuov buonv Laauc Yaangh Sou. Yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou se maaih ziex norm eix leiz longx haic bun taux mbuo, yaac maaih norm baav dorngx aqc duqv bieqc hnyouv, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx mbuo manc-manc bieqc hnyouv yaac mengh baeqc camv jienv mingh. Weic naaiv ih zanc mbuo bieqc daaih taux Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'10 mingh taux 18 yiemc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv mangc taux Saadaan nyei mbuox. Saadaan nyei mbuox, Saadaan se ndau wuov mienv nyei hungh, dongh loz-hnoi wuov diuh naang, yaac dongh mbuox heuc mienv nyei hungh, dongh mbuox heuc Saadaan, yaac dongh maaih mbuox heuc nduov lungh ndiev maanc mienh wuov diuh naang. Weic naaiv yietc zungv se biux mengh taux Saadaan nyei mbuox, dongh mbuo oix zuqc hiuv gorngv ninh hnoi-hnoi muonz-muonz gox mbuo nyei maengc, mv baac laengz zingh maaih Ziouv Yesu jouh Tin-Hungh yaac daux gaux weic mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, dongh zanc-zanc yiem Ziouv nyei nza'hmien weic mbuo jouh Tin-Hungh orqc. Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie aengx haiz qiex mbui yiem wuov tin-dorngh gorngv, Ih zanc Tin-Hungh njoux ninh nyei mienh mi'aqv. Ih zanc Tin-Hungh longc ninh nyei lingc zoux hungh gunv baamh gen. Ninh nyei Giduc yaac duqv longc ninh nyei lingc gunv lungh ndiev. Weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo nyei gorx-youz wuov dauh zuqc zoi njiec mi'aqv. 12 zaang 11 yiemc. Mbuo nyei gorx-youz longc wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, yaac longc ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac hingh jiex gox ninh mbuo wuov dauh. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. Laauc Yaangh Sou 12 zaang 12 yiemc. Lungh caux meih mbuo yiem lungh nyei yietc zungv oix zuqc njien-youh orn-lorqc, mv baac ndau caux koiv oix zuqc kouv aqv, weic zuqc mienv nyei hungh njiec taux meih mbuo naaic. Ninh gengh qiex jiez jienv weic zuqc hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc maiv ndaauv aqv. Yie aengx haiz qiex mbui naaiv donv mbuox mbuo gorngv, Yo^han duqv buatc yaac duqv haiz naaiv deix sic, dongh Saadaan zuqc zunc cuotv tin-dorngh wuov zanc, Duqv njoux nyei mienh yiem wuov tin-dorngh za'gengh maaih orn-lorqc haic. Qiex mbui yiem wuov tin-dorngh eix leiz se hnangv yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac wuov deix Giduc Mienh fai yiem buangh kouv naanc nyei ziangh hoc, dongh ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic wuov deix mienh nyei wuonh. Mangc Laauc Yaangh Sou 6 zaang 9 mingh taux 10 yiemc. Naaiv deix mienh oix gorngv mbuox baamh gen nyei mienh gorngv, weic zuqc ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo nyei gorx-youz wuov dauh zuqc zoi njiec mi'aqv. Giduc duqv longc ninh nyei lingc gunv lungh ndiev se dongh nqa'haav Giduc daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv nyei ziangh hoc, Saadaan ziouc zuqc zoi njiec mi'aqv. Dongh Ziouv Giduc siev maengc daic wuov ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Saadaan nyei qaqv ziouc suei mi'aqv. Yiem Ko^lo^si 2 zaang 14 yiemc mbuox mbuo gorngv, ninh betv guangc dingc mbuo nyei zuiz nyei zaeqc daan, dongh fiev jienv caux mbuo doix-dekc nyei leiz-latc. Ninh zorqv mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ziouv Giduc siev maengc daic se weic njoux lungh ndiev maanc mienh. Giduc ndaam jienv mbuo nyei zuiz ding daic wuov ziepc nzaangc jaax, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Baulo gorngv yiem ziepc nzaangc jaax Giduc hingh jiex yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv gunv sic wuov deix, aengx dorng zuangx dorh ninh mbuo mingh hnangv zuqc caangv nyei mienh nor, bun cing Giduc hingh mi'aqv. Ko^lo^si 2 zaang 15 yiemc. Yie sienx gorngv naaiv deix sic jiez gorn dongh Ziouv Giduc faaux tin-dorngh wuov zanc, ninh oix dorh jienv Giduc mienh camv nyei caux jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Giduc longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo, bun mbuo duqv bungx nqoi maaih biei nyungc yiem wuov tin-dorngh. Ziouv Giduc longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo, bun mbuo duqv bungx nqoi maaih biei nyungc yiem wuov tin-dorngh. Da'yietv nyungc se duqv njoux nyei jauv. Giduc longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo, bun mbuo duqv bungx nqoi. Da'yietv nyungc se duqv njoux nyei jauv. Dunh yunh nzoih yiem Ziouv Giduc mi'aqv. Mbuo haih dunh yunh nzoih se dongh mbuo duqv yiem Ziouv Giduc nyei nziaamv, dongh yiem Ziouv Giduc nyei nza'hmien wuov zanc. 1 Yo^han Sou 3 zaang 2 yiemc mbuox mbuo gorngv, Hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Naaiv deix sic oix cuotv daaih dongh Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih wuov zanc. Yie sienx gorngv se dongh Ziouv Yesu nzuonx daaih zoux Ziouv gunv mienh yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo duqv njoux weic dongh Ziouv Yesu nzuonx daaih gunv mbuo naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Naaiv se dongh longc jienv nyei da'yietv nyungc, dongh Ziouv Yesu longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo duqv bungx nqoi. Da'nyeic se lingc. Naaiv nyungc za'eix se dongh ziex norm guoqv longc weic mborqv domh jaax, yaac jangv jienv mingh hnangv douz zieqc domh gemh nor, mietc ziex norm guoqv yaac caux ziex dauh mienh. Ziex norm guoqv longc hatc maaz mingh maiv longx wuov bung jauv. Mv baac zuov Ziouv Giduc nzuonx daaih wuov zanc ninh oix longc ninh nyei lingc gunv naaiv norm baamh gen. Da'faam se gorngv taux Tin-Hungh longc ninh nyei lingc zoux hungh gunv baamh gen. Ninh oix liepc guoqv yiem naaiv norm baamh gen. Ih zanc baamh gen zungv maiv haih maaih taaih-baengh caux baengh-fim nyei jauv. Mv baac zuov taux Ziouv daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv norm baamh gen wuov zanc, baamh gen cingx haih duqv taaih-baengh yaac maaih orn-lorqc. Da'faam Giduc yaac duqv longc ninh nyei lingc gunv lungh ndiev. Biux mengh gorngv ih zanc Giduc maiv gaengh duqv lingc gunv yaac maiv gaengh liepc guoqv yiem naaiv norm lungh ndiev. Naaiv deix dingc zuiz nyei jauv se bun cing Ziouv daaih nyei hnoi oix taux fatv aqv, weic donv lungh ndiev mienh yaac bun qangx mienh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Weic zuqc maaih hnoi Ziouv oix longc ninh nyei lingc gunv naaiv lungh ndiev. Maaih mienh camv nyei oix hnangv naaiv nor zoux. Ziangh hnoi ziangh muonz gox mbuo nyei gorx-youz wuov dauh. Naaiv biux mengh gorngv ih zanc Saadaan zanc-zanc dangv jienv Tin-Hungh nyei za'eix weic oix njoux Giduc mienh. Saadaan zanc-zanc dangv Tin-Hungh nyei za'eix, weic zuqc Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh, oix njoux lungh ndiev mienh, oix bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac Saadaan hnoi-hnoi muonz-muonz gox Tin-Hungh. zanc-zanc dangv jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv oix bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv oix bun mbuo Iu-Mienh duqv goiv hnyouv nzuonx, duqv bungx nqoi, maaih baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saadaan maiv oix bun meih, dongh yiem mienv nyei buoz-ndiev, dongh sipv mienv nyei mienh, duqv goiv hnyouv nzuonx lorz ninh, nzorz Tin-Hungh. Weic naaiv ninh cingx daaih baeng jienv meih, maaih ziex nyungc za'eix bun meih la'nyauv, bun meih gamh nziex, bun meih maiv haih bungx nqoi, weic maiv oix bun meih duqv njoux, weic maiv oix bun meih daaih sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv se gorngv ih hnoi meih haiz gorngv Ziouv Tin-Hungh benx meih nyei Njoux Ziouv, Yesu oix njoux meih, oix korv-lienh meih, weic naaiv meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, weic oix maaih baengh orn duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Saadaan longc ziex nyungc za'eix dangv jienv, maiv oix bun Tin-Hungh njoux meih, bun ninh mbuo haih jiex duqv yiem naaiv norm kouv nyei ziangh hoc. Weic naaiv Giduc cingx daaih zanc-zanc tengx mbuo tov Zaangc Diex. Giduc zanc-zanc tengx meih tengx yie tov Zaangc Diex. Maaih buo nyungc dongh Giduc mienh duqv hingh jiex Saadaan gox nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, mbuo ganh maiv haih hingh Saadaan gox nyei jauv. Mv baac maaih buo nyungc dongh meih caux yie haih hingh jiex Saadaan gox nyei jauv se, da'yietv nyungc se ba'gi yungh dorn nyei nziaamv. Mienh muoz-doic aac, meih haih hingh jiex Saadaan gox meih nyei jauv se bangc kaux Giduc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv. Ba'gi yungh dorn nyei nziaamv se gorngv taux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Maaih hatc maaz yiem Giduc nyei nziaamv. Mbuo nyei hatc maaz, mbuo nyei qaqv maiv zeiz yiem mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei cong-mengh, mv baac yiem Giduc nyei nziaamv. Naaiv za'gengh longc jienv haic yiem mbuo nyei maengc, mienh muoz-doic aac. Oix zuqc zanc-zanc jangx jienv. Oix zuqc zanc-zanc sienx kaux ninh. Oix zuqc nanv wuonv. Mbuo duqv hingh jiex Saadaan se weic Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Giduc nyei nziaamv liouc cuotv ziepc nzaangc jaax, maaih qaqv yaac maaih hatc maaz hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh, hingh jiex zuiz. Naaiv se kaux bangc Giduc Yesu nyei nziaamv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, maiv nyiemc Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, haih tengx mbuo hingh jiex Saadaan nor, mbuo zaqc oix zuqc benx Saadaan fai mienv nyei nouh, maiv haih duqv bungx nqoi. Mv baac haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu, bangc Yesu nyei nziaamv, wuov laanh mienh cingx daaih duqv leih ndutv Saadaan nyei qaqv, cingx daaih haih biaux duqv ndutv mienv nyei hungh, cingx daaih hingh jiex Saadaan gox mbuo nyei jauv weic zuqc ba'gi yungh dorn nyei nziaamv, weic zuqc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Da'nyeic, dongh mbuo haih hingh jiex Saadaan gox mbuo nyei jauv se ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac. Ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac biux mengh gorngv ninh mbuo se dongh ziepc zuoqv nyei zoux zorng-zengx zuqc daix daic nyei mienh. Zien benx Giduc nyei mienh zungv oix nyiemc ninh. Matv^taai Sou da'10 zaang 33 yiemc gorngv, Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix zanc zoux zorng-zengx bun maiv sienx nyei mienh, meih gorngv nyei zingh ginx waac caux meih nyei maengc oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih zien benx Giduc mienh. Haaix zanc buatc mienh daanh fai ki Tin-Hungh, oix zuqc bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv meih yaac benx Giduc mienh. Meih zoux zorng-zengx wuov zanc, Ziouv ganh oix tipv qaqv bun meih, bun cing meih nyei zorng-zengx waac, meih zoux zingh ginx gorngv taux meih benx Giduc mienh, sienx kaux Ziouv Yesu nyei zorng-zengx waac, tengx mbuo haih hingh jiex Saadaan gox mbuo nyei jauv, tengx mbuo haih hingh jiex Saadaan nyei qaqv, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Weic zuqc mbuo laengz zoux zorng-zengx, laengz waac, zoux zingh ginx gorngv mbuo nyei maengc duqv fungx bun Tin-Hungh liuz aqv. Mbuo duqv sienx kaux Ziouv Yesu mi'aqv. Mbuo duqv kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz aqv. Mbuo nyei zorng-zengx waac, mbuo nyei zingh ginx waac cingx daaih maaih qaqv maaih hatc maaz hingh jiex Saadaan gox mbuo nyei jauv. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih qaqv hingh jiex Saadaan weic mbuo zoux zorng-zengx nyei waac. Mbuo haih hingh jiex Saadaan gox mbuo nyei jauv maaih buo nyungc. Da'yietv, ba'gi yungh dorn nyei nziaamv. Da'nyeic, ninh mbuo zoux zorng-zengx nyei waac. Da'faam, ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. Ninh mbuo maiv korv-fiqv ninh mbuo nyei maengc, zungv nyunc siev ninh mbuo nyei maengc daic. Gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc se hnamv Ziouv Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, da'nyeic se hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Aengx maaih da'faam da'hmz, zeiz nyei, mbuo oix zuqc hnamv ganh yaac taaih ganh. Mv baac da'yietv jiex se Tin-Hungh ndaangc. Oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Aqc jiex nyei jauv se maiv zeiz gorngv oix zuqc ei jienv leiz hnangv haaix nor zoux. Mv baac longc jienv jiex nyei se mbuo oix zuqc zoux zingh ginx bun mienh hiuv duqv gorngv mbuo gengh hnamv Ziouv. Mbuo gengh hnamv Tin-Hungh. Mbuo za'gengh hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh bun mienh duqv buatc taux mbuo hnamv Tin-Hungh, maiv korv-fiqv weic gan Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv Yesu naaic Simon, Meih hnamv yie nyei fai? Simon gorngv, Ziouv aah! Hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Se gorngv mbuo mangc yiem Yo^han Sou 21 zaang 15 mingh taux 17 yiemc, yiem jiex daaih nyei jauv-louc duqv mbuox mbuo gorngv Bide zunh doz daauh nzunc yiem wuov deix ziangh hoc maaih mienh camv nyei sienx, weic zuqc ninh hiuv dingc ninh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh za'gengh hnamv Ziouv nyei ba'gi yungh. Ndaangc naaic mbuo buatc Bide guangc jienv Tin-Hungh, dongh Yesu daic mingh, ninh yuoqc sai-gorx mingh zorqv mbiauz, guangc jienv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Mv baac Yesu nangh daaih, Yesu mingh lorz ninh, bun ninh jangx taux, bun ninh hnamv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor heuc ninh daaih fu-sux Tin-Hungh, zoux gong-zoh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, oix zuqc maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, nyunc siev ninh nyei maengc daic. Weic nqa'haav mbuo cingx daaih buatc gorngv Bide benx yietc dauh nyei nyungc zeiv, dongh ninh za'gengh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc, liuz siev maengc weic Giduc. Duqv maaih gouv gorngv ninh daic hnangv Yesu nor, zuqc ding ziepc nzaangc jaax, liuz da'gangx zorqv m'nqorngv zuangx njiec, weic zuqc ninh maiv korv-fiqv ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo haih hingh jiex mienv nyei hungh, Saadaan, gox mbuo nyei jauv, mbuo oix zuqc bangc ba'gi yungh nyei nziaamv, Ziouv Yesu Giduc, se zoux Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Mbuo oix zuqc bangc mbuo zoux zorng-zengx nyei waac, dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Haaix dauh maiv nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, maiv haih hingh jiex Saadaan gox mbuo nyei zuiz. Da'faam, mbuo maiv korv-fiqv mbuo nyei maengc, nyunc siev mbuo nyei maengc daaih weic fu-sux ninh, sienx ninh, kaux ninh. Saadaan zuqc zoi njiec baamh gen wuov zanc, maaih i nyungc jauv cuotv daaih. Yiem lungh nyei yietc zungv njien-youh orn-lorqc, mv baac ndau caux koiv oix zuqc kouv aqv. Naaiv benx da'faam nyungc zeqc naanc, se liemh jienv Tin-Hungh nouz zuiz nyei siec norm bunh, mv baac se benx nangv nyei yietc caamx hnangv, se 42 hlaax nyieqc hnangv. Ih zanc mbuo daaih taux jiu-hungh zoux doqc zoux hoic wuov dauh m'sieqv dorn nyei hoc-dauh. Jiu-hungh zoux doqc zoux hoic wuov dauh m'sieqv dorn. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc, Ging-Sou gorngv, jiu-hungh buatc ninh zuqc zoi njiec taux baamh gen mi'aqv. Ninh ziouc zunc yungz gu'nguaaz dorn wuov dauh m'sieqv dorn. Laauc Yaangh Sou 12 zaang 14 yiemc. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn duqv zipv i kuaaiv hlo haic nyei domh jaangv nyei ndaatv, weic ndaix mingh deic-bung-huaang taux ninh nyei dorngx. Yiem wuov Tin-Hungh oix goux jienv 3 hnyangx-bienx, maiv bun wuov diuh naang hoic ninh. Yiem gorngv lungh ndiev nyei Yiutai Mienh zuqc doix-dekc naaiv se waaic haic nyei jauv, weic zuqc Saadaan zuqc zoi njiec naaiv baamh gen. Ninh gengh qiex jiez jienv weic zuqc ninh hiuv duqv ninh nyei ziangh hoc maiv ndaauv aqv. Ninh nzorng haic I^saa^laa^en Mienh weic zuqc Giduc yiem naaiv fingx cuotv seix benx baamh mienh. Naaiv se Yaakopv nzauh nyei ziangh hoc. Weic naaiv yie maiv a'hneiv dongh I^saa^laa^en Mienh zuqc nzuonx taux ninh mbuo nyei deic-bung. Maaih deix mienh hnamv daaih ninh mbuo duqv bieqc taux 1000 hnyangx nyei ziangh hoc, mv baac maiv zeiz ninh mbuo buangh zuqc domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Mv baac wuov dauh m'sieqv dorn duqv zipv i kuaaiv hlo haic nyei domh jaangv nyei ndaatv. Maaih deix hnamv daaih naaiv se benx cie-ndaix, dongh dorh I^saa^laa^en Mienh mingh bingx. I kuaaiv hlo haic nyei domh jaangv ndaatv bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en njoux ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung. Ziouv gorngv, Meih mbuo ganh buatc yie hnangv haaix nor zoux bun I^yipv Mienh, yaac hiuv duqv yie hnangv haaix nor dorh meih mbuo daaih taux yie naaiv, se hnangv domh jaangv zorqv dorn an jienv ndaatv gu'nguaaic ndaix nor. Cuotv I^yipv 19 zaang da'4 yiemc. Ninh mbuo maiv zeiz kaux ganh nyei qaqv fai za'eix, se Tin-Hungh ganh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, I^saa^laa^en maiv zeiz ganh kaux ganh nyei za'eix, ganh nyei qaqv haih biaux duqv ndutv Faalo Hungh nyei hatc maaz. Naaic se Tin-Hungh ganh dorh ninh mbuo cuotv daaih hnangv. Ninh mbuo zoux nouh nyei ziangh hoc yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo ganh maiv maaih qaqv haih biaux duqv ndutv. Mv baac Tin-Hungh ganh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Domh jaangv ndaatv se benx norm jangx-hoc bun ninh mbuo. Fih hnangv nyei, yiem buangh domh kouv naanc nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh yaac maiv haih tengx duqv ganh, yaac maiv maaih haaix dauh oix tengx ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx ninh mbuo, weic ndaix mingh deic-bung-huaang, yiem wuov Tin-Hungh oix goux jienv. Ging-Sou maiv duqv gorngv dongh haaix norm dorngx, weic zuqc Ziouv gorngv oix zuqc biaux faaux mbong. Matv^taai nyei 14 zaang 16 yiemc gorngv, Wuov zanc yiem Yu^ndie Saengv wuov deix oix zuqc biaux faaux mbong. Mbuo sienx gorngv za'gengh benx deic-bung-huaang, se dongh I^saa^laa^en Mienh longc 40 hnyangx jiex naaic. Naaiv nzunc se 42 hlaax nyieqc. Gikc waac nyei eix leiz se yietc caamx, i caamx caux ndaamv-caamx ziangh hoc. Longc jienv jiex se maiv zeiz gorngv taux yiem haaix norm dorngx, mv baac se Tin-Hungh nyei en dongh ziux goux beu jienv ninh mbuo. Yiem wuov Tin-Hungh oix goux jienv buo hnyangx-bienx, maiv bun wuov diuh naang hoic ninh. Naaiv donv mbuox mbuo gorngv, yiem deic-bung-huaang Tin-Hungh longc maa^naa caux wuom yiem la'bieiv cuotv daaih uix ninh mbuo. Ih zanc ninh yaac hnangv wuov nor ziux goux ninh mbuo. Laauc Yaangh Sou 12 zaang 15 yiemc. Naang ziouc piuv wuom cuotv ninh nyei nzuih baengx, hnangv diuh ndaaih nor, zunc jienv wuov dauh m'sieqv dorn oix guaatv ninh mingh mi'aqv. 12 zaang 16 yiemc. Mv baac ndau tengx wuov dauh m'sieqv dorn, ndau ziouc morngx nqoi nzuih naqv nzengc yiem Jung-Hungh nyei nzuih baengx cuotv nyei wuom. Deic-bung-huaang se za'gengh benx wuov deix dorngx. Wuom yaac za'gengh benx wuom. Tin-Hungh njoux I^saa^laa^en Mienh yiem wuom cuotv daaih, se dongh I^saa^laa^en Mienh jiex koiv-siqv caux jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei ziangh hoc. Henv haic nyei wuom yiemx oix guaatv ninh mingh, nziex haih benx henv haic nyei domh baeng guanh. Naaiv se dongh I^saa^yaa duqv beiv taux nyei jauv. Mangc I^saa^yaa da'8 zaang da'7 mingh taux da'8 yiemc. E^se^ken gorngv taux setv mueiz nyei hnoi, yiem baqv bung maengx nyei hungh oix daaih mborqv I^saa^laa^en Mienh. Saadaan longc ziex nyungc za'eix hoic mienh. Hnangv haaix nor haih hoic duqv ninh? Maiv maaih haaix norm guoqv haih noic duqv ninh. Mv baac Tin-Hungh ganh oix dingc ninh nyei zuiz. Yiem E^se^ken 38 zaang 22 yiemc gorngv, Yie oix longc domh wuon-baengc caux daix mienh bun nziaamv liouc cuotv nyei sic dingc ninh nyei zuiz. Yie oix bun duih domh mbiungc caux borqc caux douz caux zieqc jienv douz nyei hungh njiec ninh ganh caux ninh nyei jun-baeng, aengx caux ninh gapv doic nyei ziex guoqv mienh. Naaiv deix sic se dongh Yo^han duqv fiev jienv yiem naaiv buonv Laauc Yaangh Sou aqv. Jiex mingh mbuo oix mangc taux zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh. Yiem 17 zaang, zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh, Laauc Yaangh Sou 12 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Jiu-Hungh qiex jiez haic wuov dauh m'sieqv dorn ziouc mingh caux m'sieqv dorn zengc njiec nyei zeiv-fun mborqv jaax. Naaiv deix zeiv-fun se ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, yaac sienx wuonv Yesu zoux nyei zorng-zengx. Naaiv diuh jung-hungh ziouc souv jienv koiv-hlen nyei sai-ziou ndau. M'sieqv dorn zengc njiec nyei zeiv-fun, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? M'sieqv dorn zengc njiec nyei zeiv-fun maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh. Naaiv deix zengc njiec nyei I^saa^laa^en Mienh se 144,000 dauh. Zeiz nyei ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv, naaiv deix zeiv-fun se ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Hnangv naaic, naaiv deix zorng-zengx mienh zungv maiv zeiz Giduc Mienh aqv. Naaic se I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Gorngv taux Yiutai Mienh zuqc zoux doqc zoux hoic, zutv zunv daaih nor, yietc zungv se Saadaan nyei za'eix. Hnangv yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh wuov zanc nor, Faalo hoic ninh mbuo zoux nie-zunv. Haamaan zoux ndiux jaang nyei dorngx. Helotv njiec lingc daix gu'nguaaz dorn. Hitler daix Yiutai Mienh. Camv dauh hiuv duqv Hitler se Yie^le^man domh baeng-bieiv orqc, daix Yiutai Mienh nyei ziangh hoc. Yiem buangv domh kouv naanc nyei ziangh hoc, Saadaan oix hoic naaiv deix mienh weic zuqc naaiv dauh m'sieqv dorn zengc njiec nyei zeiv-fun se Ziouv Yesu Giduc. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv naaiv douc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingh daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux mbuo dongh yiem yaac dorh mbuo, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih jaax-zinh yaac longx haic bun taux yie mbuo. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo dingh njiec mbuoqc naaiv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv camv jienv faaux. Tov Ziouv dorh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz duqv mbenc ziangx taux Ziouv daaih nyei hnoi. Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx mouz laanh mienh dongh sienx kaux meih nyei mienh, bun ninh mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun ninh mbuo bangc kaux Giduc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, bun ninh mbuo maaih nyei zorng-zengx waac caux maiv korv-fiqv maengc weic kuv fienx nyei gong, haih hingh jiex Saadaan gox nyei jauv. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc, weic Ziouv hnamv yaac korv-lienh sienx meih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv taux setv mueiz, tov Ziouv ganh tengx dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo za'gengh hingh jiex Saadaan gox nyei jauv, bun yie mbuo dauh dauh benx meih nyei naamh nyouz weic kaux bangc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv muangx nyei mienh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Ziouv ceix fuqv yaac caux mienh muoz-doic dongh yiem. Dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。